Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қеиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны жәлар рпоет Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диижьҭеи 110 шықәса ҵит. Аҟәа иаатит аԥшьбатәи жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра-практикатә конференциа. Аҟәатәи абааш аҩныҵҟа имҩаԥысит ареспубликатә культуратә марафон. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥысит атәылахьчара аиҳабы аштандарт иҭара иазкыз аофициалтә еиԥылара. Аштандарт инапаҿы иҭан атәылахьчара аминистр ҿыц, уи иалахәын арбџьармчқәеи аштаб хадеи иреиҳаӡоу рнапхгара. Ҳаҭыр зқәу аҟарула Аԥсны Аҳәынҭқарра абираҟи атәылахьчара аминистрра ахатә штандарти ҩнаргалеит. Арратә қьабз инақәыршәаны, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Бадра Гәынба аштандарт идикылеит, анаҩс аминистр ҿыц инапаҿы ииҭеит. Атәылахьчара аминистр ихатә штандарт иҷыдоу дыргоуп, уи символра азнауеит анапхгаҩы имаҵзура астатуси хаҭалатәи иҭакԥхықәреи. Уважаемый Беслан Андреевич, уважаемый Владимир Иванович, товарищи офицеры. Министерство обороны возглавил человек, который вам известен. Долгие годы был первым заместителем министра обороны, боевой офицер, человек, прошедший все тяготы нашей военной и послевоенной истории. Уважаемый Беслан Андреевич, поздравляю вас с этим важным и ответственным событием, вручением штандарта Министерства обороны. Уверен, что ваш профессиональный опыт, преданность Родине, высокая ответственность и принципиальность позволят вам достойно выполнять возложенные обязанности, эффективно решать поставленные задачи и вносить вклад в дальнейшее укрепление нашей страны. Сегодня перед вооружёнными силами Абхазии стоят серьёзные задачи в условиях сложной международной обстановки. Опасность и угрозы перед нашим государством возрастают. Уверен в том, что Беслан Андреевич и весь личный состав Министерства обороны справятся достойно с поставленными задачами. Особо хочу подчеркнуть, что государство и впредь будет уделять приоритетное внимание обороноспособности нашего государства. Хочу выразить особую благодарность Владимиру Ивановичу Ануа, который руководил несколько лет оборонным ведомством. Владимир Иванович доказал свою преданность народу. И, конечно же, его опыт, навыки и умения ещё пригодятся нашему государству. Исходя из этого, мы считаем, что Владимир Иванович должен находиться рядом с вами, с офицерами. Я в этом зале вижу много молодых офицеров, которые призваны служить этому священному долгу и далее. Товарищи офицеры, хотел бы поблагодарить вас, каждого из вас, за ваши усилия по сохранению мира и стабильности нашего Отечества. Именно благодаря вашим усилиям, усилиям ваших коллег, мы сегодня можем в столь тяжёлое, непростое время жить под мирным небом. Позвольте ещё раз поблагодарить вас за службу, пожелать всем нам больших успехов и развития нашему Отечеству. Спасибо. Штандарт министра — это не просто символ власти, это знак высокого доверия главнокомандующего и символ чести каждого солдата. Вступая в должность, я определяю ключевые векторы нашей дальнейшей работы. Мы продолжим совершенствовать систему оперативной подготовки, опираясь на опыт современных вооружённых конфликтов. Нашим безусловным приоритетом остаётся укрепление и расширение взаимодействия с вооружёнными силами Российской Федерации, нашего союзника и стратегического партнёра. Мы сосредоточим усилия на внедрении новых систем вооружения, отвечающим современным вызовам и угрозам. Благополучие военнослужащих и их семей — это фундамент нашей силы. Наша обязанность — обеспечить достойные условия службы и жизни тем, кто стоит на защите Родины. Сила нашей армии в неразрывной связи поколений, в мудрости ветеранов и энергии молодых офицеров, в верности традициям и готовности к вызовам завтрашнего дня. Товарищи, государство в лице главнокомандующего оказывает постоянную поддержку в решении первостепенных задач, стоящих перед армией. Товарищ главнокомандующий, ваша личная поддержка и внимание к нуждам оборонного ведомства является ключевым залогом успешного выполнения поставленных задач. Армия была и остаётся оплотом государственности и гарантом мирной жизни наших граждан. Я заверяю вас, что приложу все силы, знания и опыт для того, чтобы вооружённые силы оставались мощными, мобильными и способными отразить любую угрозу. Благодарю за доверие. Служу Республике Абхазия. Аԥсны жәлар рпоет, Ҟабарда-Балкариеи Адыгатәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диижьҭеи 110 шықәса ҵит. Аҟәа ашәҟәыҩҩы ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит, ажәа азҟаза дыргәаладыршәеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр Владимир Делба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аинтеллигенциа, ашкол хәыҷқәа, жәлар рпоет иҭынхацәа. Ашьха ӡыхь еиԥш ахьахьаҳәа аԥсшәа бзиа збоит сара, иамаӡамкәа хьаҳәа-ԥаҳәа иқәыҩлааит Аԥсынра. Еихышәшәа ицо арҭ ацәаҳәақәа равтор Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба дыруаӡәкуп амилаҭтә литература аҩаӡара шьҭызхыз, уи адунеитә литература иахәҭакны иҟазҵаз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа. Иара иԥҵамҭақәа акыр атәым бызшәақәа рахь еиҭагоуп. Баграт Шьынқәба иҩымҭа Ацынҵәарах иабзоураны ҳажәлар амҳаџьырра ирзаанагаз агәаҟра адунеи зегьы ирдыруа иҟалеит. Апоет ажәеинраалақәа рыҩра далагеит дышқәыԥшӡаз. Раԥхьатәи иажәеинраала 17 шықәса анихыҵуаз. Баграт ду, абас ауп ишизырҳәо уи аамҭак ицаныз, хаҭала дыздыруаз, иахьа ашәҟәыҩҩра знапы алаку ауаа. Есышықәса араҟа ибаҟаҿы ҳааиуеит, даҳгәалаҳаршәоит. Уи ашәҟәыҩҩцәа рымацара ракәӡам, ҳинтеллигенциа, аҿар, ашкол хәыҷқәа Аԥсны анапхгара аԥхьа инаргыланы, традицианы ус иҟалеит. Ус иҟоуп, ус егьыҟазаауеит. Ҳәарада, Баграт Уасил-иԥа алитератураҿы мацара акәымкәа, аԥсуа доуҳатә культураҿы илагала даараӡа идуу. Избан акәзар, алитератураҿы апоезиа аԥхьа инаргыланы, аепикатә ҩымҭақәа, апрозаҿы акәзааит, Ацынҵәарах ҳҳәозар, даараӡа имҽхак ҭбаауп, илиршаз даара ирацәоуп, аха Баграт Уасил-иԥа ҳажәлар рдоуҳатә ԥызацәа дыруаӡәкын. Баграт Шьынқәба ҳәынҭқарратә усуҩын, абызшәадырҩын, дҵарауаҩын, инапы рылакын еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, акыр шықәсқәа инапынкыланы напхгара иҭон иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум. Ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи ирҳәоит, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба дара рзы егьа аамҭақәа царгьы ҿырԥшыган дшаанхо. Ҳбызшәа ирбеиеит, ирҭбааит, уи аҳәо даараӡа краҵанакуеит. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба изкны ажәа аҳәара ус имариаӡам. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба изкны иуҳәаша рацәоуп, иҳамоуп агәалашәарақәа. Хаҭала сара санцәырҵыз, аиашаз, аибашьра ашьҭахь, раԥхьатәи ҳаибабараҿы сышидикылаз, иажәа ҟәандақәа иахьа уажәраанӡа исгәалашәоит, уи иазкны агәалашәарагь сыҩхьеит. Агәаҳәара сиҭеит, схы-сгәы сҭеиҵеит. Ус зегьы ирылшаӡом. Баграт иакәын, иара абаҩхатәра ду шимазгьы, уаҩралагьы ддуун. Ари, хымԥада, ҳара ҳкультура, ҳара ҳазлыҵыз, ҳара ҳашьҭра, ҳара ҳмилаҭ, абарҭ реиԥш иҟоу арыцхәқәа ҳара ҳзы даара акраҵанакуеит. Насгьы исҳәарц сҭахуп, егьырҭ ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳпоетцәа дуӡӡақәа иахьжу, мамзаргьы рбаҟақәа ахьгылоу, хымԥада, анеира ахәҭаны исыԥхьаӡоит. Дырмит Гәлиа, Баграт Шьынқәба рыдагьы, агьырҭгьы, агьырҭ ҳашәҟәыҩҩцәа, еицырдыруа ҳашәҟәыҩҩцәа, хымԥада, ас еиԥш иҟоу агәалашәаратә мшқәа мҩаԥгалатәуп. Аԥсны жәлар рпоет 110 шықәса ихыҵра аҳаҭыр азы ашәҟәыҩҩы ибаҟаҿы ҳашәҭқәа шьҭарҵеит, игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр Владимир Делба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аинтеллигенциа, ашкол хәыҷқәа, апоет иҭынхацәа. Араҟа имҩаԥысит амитинг, уаҟа иқәгылоз ирҳәон Баграт Шьынқәба аԥсуа литератураҿы илагала атәы. Иҳәатәуп Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ зху жәларбжьаратәи афестиваль иааиуа ашықәсазы Аҟәа имҩаԥысраны ишыҟоу. Уи аиҿкааратә комитет аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Нугзар Логәуа иҳәоит, усҟан ҳтәыла иаҭаараны иҟоу асасцәа шырацәахо, ишымҩаԥысуа еиуеиԥшым астолгьежьқәа, ахәыҷқәа рзы ишеиҿкаахо аицлабрақәа. Баграт Шьынқәба СССР иахьынӡаҵанакуаз, уаанӡатәи СССР иахьынӡаҵанакуаз аҳәынҭқаррақәа, иахьа республикақәа рыҟны дыззымдыруаз, шамахамзар, уаҩ дыҟаӡам. Убри аҟынтәи абри жәларбжьаратәи афестиваль иалнаршоит ҳәа сгәы иаанагоит, иара Баграт Шьынқәба ирҿиамҭақәа рышьҭа ихыланы абра еиҭа ҿыцны иаанаго асасцәа рацәаҩхоит, аҿар рацәаҩхоит, аҵарадырра знапы алаку рацәаҩхоит, аҭҵаара иалаго рацәаҩхоит. Ажәакала, амилаҭ традициақәа зегьы-зегьы иара иԥсы ҭанаҵы убри дзызҿлымҳаз аусқәа, убырҭ рыхәмаррақәагьы амҩаԥгара абра, абри афестиваль аҟны иҟалоит. Иҟалоит ахәыҷқәа рконкурсқәа, ажәеинраалақәа рыԥхьара, аԥхьахәқәа разгәаҭара. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, ирыԥхьеит жәлар рпоет иажәеинраалақәа. Шьынқәыраа рыхьӡала еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны афырхаҵа Аполлон Шьынқәба. Иара иҳәеит аԥсуа жәлар еснагь ишрылиаауаз, иахьагьы ишрылиаауа, ажәлар ԥхьаҟа изгоз, зыԥсадгьыл ахьӡ ҭызго аҵеицәа. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Азинӡбара Аԥсны аҳәынҭқарраҿы, абас ахьӡуп Аҟәа иаатыз аԥшьбатәи жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра-практикатә конференциа. Лаҵарамза 13 рзы ареспублика азеиԥш иуристдикциа иаҵанакуа аӡбарҭақәа ԥҵоижьҭеи 103 шықәса ҵуеит. Аконференциа хаҭала уи ауп изызкугьы. Иааизакны аусмҩаԥгатә ҩымш имҩаԥыслоит. Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Шамба атәыла ахада иҟынтәи адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит. Аконференциа аартра рхы аладырхәит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, адепутатцәа, аҭҵаарадыррақәа рдокторцәеи ркандидатцәеи, аӡбаҩцәа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи азинхьчаратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәеи, аҵарауаа, иара убасгьы Аԥсни Урыстәылеи рҟынтәи аспециалистцәа. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭоуп атематикатә секциақәа хәбеи астолгьежьи. Аԥсны адукатцәа рпалатеи Донецктәи Жәлар Республикеи Ҟарачы-Черкесиа аусуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аганқәа ирылацәажәеит аинформациа аимдареи атәылауаа азинтә цхыраара рыҭараз ианаамҭоу аусқәа реиҿкаареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Чычба ихьӡ зху Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭаҿы ихацыркуп аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Урҭ мҩаԥысуеит Урыстәыла акультура аминистрра ацхыраарала. Акапиталтә усурақәа иақәхарџьхоит 300 миллион мааҭ. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә музыкатә училишьче аартын 1939 шықәса рзы. Уи аахыс араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгамызт. Иара ҳреспубликаҿы аҭоурыхтә культуратә ҭынха ахыбрақәа рахь иаҵанакуеит. Апроект аҿы иарбоуп ахыби аԥенџьырқәеи рыԥсахра, аҩныҵҟа шьаҭанкыла аусурақәа рымҩаԥгара. Иара убасгьы аҵараиурҭа акәша-мыкәша атәарҭақәа дыргылоит, лашарала еиқәдыршәоит. Аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп 2027 шықәсазы. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсуа телерадио еилахәыра ажәабжьқәа рдирекциа атехникатә еиқәыршәаразы агәыԥқәа руак аиҳабы, ҳколлега Руслан Ҳаџьымба. Зус здыруаз, еснагь ҭакԥхықәрала иазнеиуаз, дахьыҟазаалакгьы иааирԥшуан адисциплинеи изанааҭ ахь абзиабареи. Руслан Ҳаџьымба Харьковтәи арадиотехникатә институт далгахьан, 30 шықәса инареиҳаны амаҵ азиухьан аԥсуа телехәаԥшра. Иара ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа ахьӡ ҳаракы. Руслан Ҳаџьымба дыздыруаз, аус ицызуаз иҩызцәа зегьы наӡаӡа ҳгәалашәараҿы даанхоит. Ареспубликатә акультуратә марафон «Ааԥынра Аԥсны» мҩаԥысит Аҟәатәи абааш аҩныҵҟа. Аҭыԥан еизган ҳтәыла араионқәа рҟынтәи асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәа русумҭақәа. Аусмҩаԥгатә еиҿкаауп аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аҟәа ақалақь иатәу аҿари аспорти русқәа рзы аусбарҭеи рнапхгарала. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Абаҩхатәра злоу аҿарацәа рыцхраареи урҭ рыбжьара акультуратә еимадара арӷәӷәареи хықәкыс иҟаҵаны, аҿари аспорти русқәа знапы рылаку аусбарҭақәа еидгыланы ацәыргақәҵа «Ааԥынра Аԥсны» захьӡу еиҿыркаауеит. Ицәыргоуп жанрла еиԥшым, ԥштәы рацәала иҩычоу, аԥсуареи ҳаԥсабара зҩыдеи аазырԥшуа асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәа русумҭақәа. Ари аидеиа уаанӡагьы нас алшара ҳаман, уаанӡагьы иҟаҳҵахьан, Гәыма ҳәа иахьашьҭоу, мызкы абас алшара раҳҭахьан аҟазара иазааигәоу аҿар. Уажәы ҽазнык иҟаҳҵоит, «Ааԥынра Аԥсны» ҳәа иахьӡуп. Убри аҟнытә нас ҳара убас иӡбаны иҳамоуп есышықәса абарҭ аҿар рыцхыраара, рӡыргара. Ҳгәы иаанагоит абри ацәыргақәҵахь ирацәаны ауаа инеип ҳәа, ирбап ҳәа, ирдырып ҳәа, насгьы абри асахьаҭыхра аганахьала аӡәы иаахәаны, нас ҽаџьара иганы Урыстәыла игома, ҽаџьара игома, нас ҳсахьаҭыхыҩцәа адунеи рырдырроуп ҳара хықәкыс иҳамоу. Убри аҟнытә ҳнапы иану, иҳалшо зегьы аҟаҵара ҳаҿуп. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, араионтә ахадарақәа ацхыраара ҳарҭеит, адгылара ҳарҭеит. Иахьа зехьынџьара бжь-раионк аҟны абри аҩыза ацәыргақәҵақәа мҩаԥысуеит. Акультуратә марафон аусмҩаԥгатә ҳтәыла араионқәа рҿы иаартхеит аамҭак азы. Урҭ рхықәкы асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәа русумҭақәа реиҭныԥсахлара ауп. Абааш аҿы ицәыргоу 30 ҭыхымҭа ашьҭоуп Галеи, Очамчыреи, Гагреи уҳәа рраионқәа рҟынтәи. Аҟәатәи асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа убасгьы араионқәа рахь еихыршеит. Ремзи Аиба инапы алакуп аҿыханҵатә ҟазара. Ихы ааидыруеижьҭеи дҭыхуеит, хымԥада, ари раԥхьатәи цәыргақәҵа акәӡам. Иахьа ԥшь-усумҭак ӡыригеит. Сышьҭахь иҟоу сара ари иҭысхон ауниверситет саналгоз, аҩны иҟан, уи азыҳәан ауп исыманы, са еиҿкааны еиқәыршәаны исыман. Уи иаанарԥшуеит иаҳагьы аԥсуа ҵас ақьабз аҽаҩра ҭагалан Лыхнашҭа ажәлар ахьеизо, насгьы убра акәмаҵамақәа аԥсуара иаанарԥшу, аҭыԥҳа лчавра аҷкәын изаауа ӡӷабк илыҭан ишыналышьҭоу. Ара иахәаԥшуа ауаа, аԥсуара аилкаара змам, ус ргәы иаанагоит, аҭыԥҳа лара лчавра илҭоит ҳәа. Ус аԥсуа ӡӷаб иҟалҵаӡомызт, избанзар ажәлар рыхгылаз днеины абас арԥыс илҭаӡомызт, аӡәы ила иналышьҭуан. Акультуратә марафон аартызаауеит лаҵарамза 15-нӡа Аҟәатәи абааш аҩныҵҟа. Аҭыхымҭақәа рыхәаԥшра, мамзаргьы раахәара зҭаху рзы ашәқәа аартуп хәыда-ԥсада. Нала Чхинџьериаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аҟны имҩаԥысит ашкол аушьҭымҭацәа ралԥшаара Москва Щукин ихьӡ зху атеатртә институт рҭаларазы. Аҵара хәыда-ԥсадоуп, ԥшьышықәса рыҩныҵҟа латәарадатәи аҟәша иҭарҵоит. Ихымԥадатәиуп аԥсуа бызшәа адырра, аиқәшаҳаҭра ишаҳәо ала, аԥхьаӡа Аԥсуа театр аҟны аусуразы. Азанааҭтә хырхарҭақәа: атеатри акинои рактиор, иара убас арежиссура. Имҩаԥган атеатртә институт аҭаларазы имҩахыҵыз реицлабра, урҭ ралԥшааразы рхаарԥшышьа зеиԥшроу агәаҭара, рзыӡырҩра. Актиор изанааҭ ала 10-ҩык рҭыԥ ыҟоуп, арежиссиор изанааҭ ала аӡәы. В театральном институте Бориса Щукина был курс, была абхазская студия. Вот. Ребята уже достаточно успешно работают здесь. Сейчас мы приехали, чтобы набрать ребят, которые будут учиться в составе основного курса. Будем сегодня смотреть ребят. Волнуются все абитуриенты, это нормальное явление. Странно, если бы абитуриент, придя, не волновался. Мы смотрим, есть ли у человека данные, чтобы заниматься этой профессией. Вот. И исходя из наличия или отсутствия этих данных уже происходят какие-то дальнейшие действия. Внешняя фактура, умение рассказать историю, обаяние, юмор. Я желаю каждому абитуриенту найти свою дорогу в этой жизни. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Лаҵарамза 13 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, адыд мацәыс анаҟәхылоит. Ҽынла 17, 22, уахынла 12, 17 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.